kami area rogo ani amsai rogo ang guri nai furu kebang ma boro rog je man thai mania shokte shokya oma hai birman klai tong phiaba tini kebang ma jaga rogo rang nang yebun west khajagi tong phiaba je nangma jago mani ngi tong abon bagi ang wan suka ang agibo escort kini tong thaible ni tini ba tongai mano tini ana lokro hamjagi song hang lokun bagai samung khaina ba jaga kaiba je nang mani no jeta lokorong rijak thum tini ang escort kri bang thanglai suklai mano nge o je escort je rang subai tongmane ani bagai a escort no subai awi 100 টাকা hinba 200 টাকা hinba jeta subai jagi tongmane ani bagai escort ni bagai o rang no jahate public o rijak nang thumne a wan subai o lama nang saina gai to state ni ba subai tongle heda state ni je rang ta ani bagai subai tongle ga rang no public ya fernang thum jahate ani bagai west klai tong rang no ang to khorsa public ni representative jongjaka ang to haino samklai thangnai agibo security kri na samklai tong tabu khlai man abu kono problem kri jeta public rong nangai tongmani amma eno se somuri thumine ani je bagai subai tongmani rang ar subai tongmani ang